Halo pemirsa Anton Win Channel ID, kembali lagi di Anton Win Channel ID. Tema kali ini membahas tentang propaganda ilusi alam Melayu Mahawangsa, di mana propaganda ilusi alam Melayu Mahawangsa sengaja diciptakan dan diproklamirkan oleh negara Malaysia. Di sisi lain, propaganda ilusi alam Melayu Mahawangsa ingin menjadikan pusat peradaban Nusantara. Namun, gagasan itu ditolak oleh seluruh rakyat Indonesia karena dianggap negara Malaysia terlalu berhalusinasi. Di satu sisi, negara Malaysia tidak mencerminkan peradaban-peradaban Nusantara, justru mereka mengikuti negara-negara Barat. Di video kali ini ada cerita dari Malaysia mengenai peradaban yang ada di semenanjung Malaysia. Saksikan video yang satu ini dan jangan lupa subscribe. Sejak ribuan tahun dahulu, seluruh masyarakat di dunia sudah mengenali semenanjung tanah Melayu. Seorang sarjana dari University Oxford, yaitu Stephen Oppenheimer, menulis di dalam bukunya yang bertajuk Eden in the East bahawa semenanjung tanah Melayu yang termasuk di dalam benua Sunda atau Sundaland adalah ibu atau induk bagi peradaban dunia. Katanya lagi, penanaman padi bermula dari semenanjung tanah Melayu, iaitu kira-kira 9,000 tahun yang lalu. Maka dari itu, masyarakat, orang-orang India, orang-orang Cina, orang-orang Jepun dan bangsa-bangsa lain seluruh dunia mempelajari kaedah penanaman padi melalui masyarakat di semenanjung tanah Melayu. Seorang ahli geografi Islam yang bernama Muhammad Al-Idrisi telah melakar peta semenanjung tanah Melayu pada tahun 1154 Masihi dan menamakan semenanjung tanah Melayu sebagai Jazirah Malai. Kedudukan semenanjung tanah Melayu yang begitu strategik, iaitu di pertengahan jalan antara Timur Tengah dan Timur Jauh, serta Selat Melaka yang terlindung daripada tiupan taufan, menyebabkan semenanjung tanah Melayu ini menjadi tempat tumpuan bagi pedagang-pedagang asing untuk singgah di sana. Hasil bumi yang kaya raya seperti herba-herba, rempah ratus, hasil galian dan banyak lagi hasil bumi menyebabkan aktiviti perdagangan di Nusantara begitu aktif, terutamanya di semenanjung tanah Melayu. Faktor kedudukan yang strategik dan kekayaan hasil bumi menyebabkan wujudnya kerajaan-kerajaan bertamadun tinggi di sini. Salah satunya adalah Kerajaan Kedah Tua. Kerajaan Kedah Tua menjadi terkenal suatu ketika dahulu disebabkan apabila dunia luar mendapat manfaat perdagangan dengan kerajaan-kerajaan yang berada di semenanjung tanah Melayu. Sebelum penubuhan Kesultanan Melayu Melaka lagi, Kerajaan Kedah Tua telah menjadi kerajaan yang masyhur di semenanjung tanah Melayu dan ia dipercayai sudah mula wujud sekurang-kurangnya 500 tahun sebelum Masihi. Pada abad ketiga, Kerajaan Kedah Tua juga sudah terkenal sebagai tempat industri pembuatan besi yang terbesar di dunia. Malah sejarah membuktikan besi yang dihasil oleh Kerajaan Kedah Tua merupakan antara besi yang terbaik di dunia. Sejarah juga membuktikan nama Kedah Tua juga banyak dijumpai dalam catatan pelayar-pelayar luar. Orang-orang Arab menamakan Kedah Tua dengan nama Kalai atau Kala. Ada juga yang menyebut Kedah sebagai Kalah Bar, di mana bar dalam kalimah Arab bermaksud kerajaan atau pesisiran pantai. Orang-orang Cina pula menyebut Kedah Tua sebagai Chia Cha atau Cie Chia. Dan ada juga catatan pada abad kedua Masihi menyatakan Kedah Tua disebut sebagai Kedah. Manakala dalam catatan Sanskrit, Kedah ditulis sebagai Kataha atau Kadara. Manakala dalam Tamil ditulis dengan nama Kadaram yang bermaksud kuali besar atau Kalagam yang bermaksud warna hitam. Kewujudan Kadaram dicatat pada batu bersurat kerajaan Chola
pada tahun 1030 Masihi yang membayangkan Kedah sebagai sebuah negeri yang makmur dan terkenal dengan perdagangan ekspor kain sutera. Orang Eropah pula menyebut Kedah dengan nama Kedah atau Kedah. Seorang ahli undang-undang, Roland Brother, menyatakan Kedah pernah disebut sebagai Kedah dikaitkan dengan karar yang bermaksud tanah yang sesuai untuk tanaman padi. Dan orang Belanda pula menyebut dengan nama Kudaram, yakni sebuah kota yang terletak di tebing muara sungai. Dan orang Parsi menyebut dengan nama Kala. Oke teman-teman semuanya, sudah kita saksikan bersama-sama bagaimana cerita tentang sejarah Malaysia yang ada di negara Malaysia. Bagaimana dia menceritakan tentang kerajaan yang ada di Semenanjung, yaitu Kedah Tua, dan bagaimana geografis Semenanjung, di mana geografi Semenanjung ini adalah pusat peradaban dunia. Jadi perdagangan dunia selalu lewat di area Semenanjung tersebut, dan dikatakan bahwa Semenanjung ini adalah pusat peradaban dunia. Dan menurut orang Malaysia ini ada beberapa teori-teori, ada beberapa catatan ya di dunia tentang kehebatan, ketamadunan Semenanjung ini. Dan disitu dikatakan bahwa Kedah Tua ini adalah kerajaan yang tertua di kawasan Asia Tenggara, bahkan lebih tua dari kerajaan Sriwijaya Majapahit ataupun Kutai Kartanegara sekalipun, karena sudah ada sejak 500 tahun sebelum Masehi ya teman-teman. Jadi cerita-cerita di Malaysia ini memang ditambah-tambahi karena negara Malaysia ini adalah dibayang-bayangi kerajaan besar ya di Indonesia, seperti kerajaan Majapahit ataupun Sriwijaya, sehingga rakyat Malaysia ini tidak nyaman. Dan dia coba menggali kehebatan kerajaan-kerajaan yang ada di Semenanjung, dan diyakini bahwa kerajaan Kedah Tua ini lebih besar daripada kerajaan Majapahit ataupun Sriwijaya, dan juga lebih tua. Dan inilah yang dicoba diangkat oleh orang Malaysia, supaya Malaysia ini, masyarakat Malaysia ini tidak terpengaruhi, terbayang-bayang dari kerajaan besar yang ada di Indonesia, yaitu Sriwijaya dan Majapahit. Dan ini untuk apa? Untuk meningkatkan rasa bangga, rasa nasionalisme kepada rakyat Malaysia, supaya tidak terbayang-bayang kerajaan-kerajaan besar di Indonesia. Dan itulah fungsinya untuk mempropaganda sejarah, walaupun sejarah yang dia katakan itu sebenarnya tidak masuk akal gitu. Kalau memang kerajaan Kedah Tua ini besar, seharusnya namanya lebih besar dari kerajaan Sriwijaya ataupun Majapahit, tapi kenyataan tidak. Kedah Tua ini hanya meninggalkan Candi Bujang Lapuk, maksudnya itu Lembah Bujang ya teman-teman. Jadi meninggalkan candi, yaitu namanya Candi Lembah Bujang, yang tingginya hanya 1 meter kotor. Itulah tolak ukur ketamadunan, kebesaran kerajaan Kedah Tua. Ya hanya itu yang bisa ditampilkan, yaitu Candi Lembah Bujang yang seperti jamban kalau orang Indonesia mengatakan. Oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silahkan teman-teman berkomentar di bawah kolom komentar ini. Cukup sekian video dari saya. Apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.